Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Hnub no kuv zoo siab tau los ntsib nej sawv daws dua nyob rau hauv YouTube hauv no. Xws li hnub no kuv los ntsib nej yog kuv xav los nej nam txog hais tias hauv peb tus USB no na, nws muaj nkauj nyob rau hauv, tab sis peb coj mus xiab rau lam phoom los yog tias speaker no nws tsis nrov na, yog li nws tsis muaj nkauj nyob rau hauv, los yog tias tsis tiv rau tus USB, nws tiv tab mas nws tsis tawm nkauj yom. Xws li tam sim no na, kuv yuav muab tus USB no saib rau hauv lub computer hais tias puas muaj nkauj nyob rau hauv. Kuv xiab rau, tawm tim no na, tawm kiag tim no lawm ces paub tsis zoo na yom, sawv daws mam saib na. Kuv mam pawj los, kuv mam los nkag rau qhov no yom. Ces peb yuav tawm tus USB no los, ces muaj ib zaj nkauj rau hauv na, kuv siv ib zaj nkauj xwb na. Zaj nkauj tawm nrov yom, zaj nkauj yuav nrov na. Tab mas peb muab ntsia rau USB na, tawm tso na. Qhov no yog kuv tawm tus USB xwb na. Kuv rho tus USB, kuv rho tus USB no los, coj los ntsia rau lub computer, ntsia rau lub speaker los yog lam phoom, ntsia rau, ntsia no rau ces tam sim no ces peb pawj. Nyem no twb yog pom kwv tib nyem no ces nws yog tias nws nrov ces yeej nrov lawm. Lub tias voice nyob rau lub nrab no ces nws tsis nrov li na. Tam sim no peb rov qab sim dua ib leeg ntxiv. Pom kwv tib peb pawj mas nws nrov yom. Tej no ces peb nyem lub lam phoom no mas nws nyem kom nyem no, nyem lub no twj ywm, nyem qhab twj ywm yom. Nyem lub nrab no, lub voice no nyem qhab twj ywm ces nws yog tias nws nrov ces yeej nrov lawm, yog tias tsis nrov ces yeej tsis nrov na. Lub lam phoom no mas nws zoo li no. Kuv xav tias lawv lub yeej tsis zoo yam no tsawv thiab, yog tias tsis zoo li no los nws yeej txawv zog sim deb xwb na yom. Ces tam sim no yom, ces nws tsis nrov na, tsis nrov. Ces peb twb siv ob lwm los tsis nrov ces muab tua na. Tsis nrov ces peb rov qab coj xiam rau computer na. Qhov no tam sim no tuaj pais no peb keb qhaiv na, peb keb qhaiv tias ua cas thiaj nrov na, thiaj los tiv rau tus USB. Ces peb pais nkag rau tus USB na. Tam sim no zaj nkauj no mas yeej tseem nrov ne yom, yeej tseem nrov qhov nej li qub, tseem nrov li qub na. Ces peb muab format na, peb muab tus USB no, xooj no na, format na, khib qhuav na, peb khib qhuav ntawm lub computer na. Ces peb los rau format qhov no na, peb muab format na, qhov no na, format qhov no na, ces nws tawm qhov lasna los na, qhov no format na. Ces peb muab qhov file no na, qhov file no mas NTFS no na, sawv daws pom yom, coj los pauv ua FAT, peb muab pauv ua FAT na. Ces peb mam los rau qhov tias start no na, ces peb mam los kos rau yes, los yog tias kos OK na, select, format select OK. Ces npaj no peb pais hauv no tsis muaj dab tsi na, tab peb yuav los kos ib zaj nkauj rau na. Kos zaj nkauj pas tas 40 xyoo, ces kuv copy na, copy coj mus tso rau hauv tus USB na, paste rau hauv. Ces tua tawm tso, eject, ces tus USB yuav tua tawm. Ces peb npaj no ces peb muab tus USB rov qab xiam dua na, pwb rho los, peb muab coj ntsia na, ntsia lam phoom no dua na. Ces peb pawj na, peb pais rau qhov pawj na, qhov pawj, sawv daws saib zoo no. ces nws twb nrov lawm yom. Peb rov qab sim dua ib lwm ntxiv na, peb rov qab pawj dua, sawv daws saib zoo. Tam sim no tau lawm na, vib thi USB na, vib thi USB no thiab las phoov no tsis xam maj tso tau nkauj na yom, ces vib thi kej qhais ces tsuas yog pauv lub faib NTS ntawd coj los pauv pen fade ntawd xwb yom, ces pauv los nyaj nyaj li no xwb na yom. Ces zoo siab na cov phooj ywg na, hnub no tsuas los sib ntsib li no xwb, mam li sib ntsib dua lwm lub video.